Wait for that food to get ready. Ebi abatuura n'abeebembezi babigambiire aha mukoro gw'okwakiira sente hamwe n'eitaka eriguzirwe banyekundiire barikurugurira eishomero rya Kabushaho Seed School omuri Bumbiire Bushenyi. Wareeba ekicweka eki okukikusha n'okukikwengyengyeta, twine kusiima gavumenti ahabw'okuba Museveni n'abari ahansi ye ekintu eki baakozire kutuheereza eishomero eri kugira ngu rikakora ekintu ky'amaani. Gavumenti ekaheereza egomborora ya Bumbiire eishomero rya Seed School kandi eishomero eri ryombekirwe n'okuhwa ryahweire. And by the guidelines of the government a seed school is supposed to be a day school but there are always challenges it is also important that even if it is a seed school but to help the community and to expand the school and to provide quality education it would be better that we have a boarding section there. Omuny'eishengyerokazi wa Bushenyi asiimire gavumenti ahabw'okureeta entunguuka egi omu gomborora ya Bumbiire. Kwonka niinja kwihayo kunokorayo ebintu bishatu ebi gavumenti eshemereire kukora kandi ebi ekozire omu mwanya ogu. Eky'okubanza n'okubinga obutamanya. Omu kububinga bareetsire bapuromotingire education, eby'obwegyese kandi seed school nimugireeba primary eri aho n'ebindi. Nsiime gavumenti eya Bushenyi Local Government ehingwize esente ezirikwingana miriyoni 340 ez'okwija kukora aha kishaayi ekibi kyatubeera ekizibu mubateerere omu ngaro. Ekishaayi nituza kukigura eri izooba. Mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Bushenyi, Jaffar Basajjabalaba naagira ngu baaherize kutunga esente z'okwombeka ekishaayi aha ishomero eri okuhweraho okutunguura entaranta z'abeegi. Amakuru aga gashakwa Abraham Muganzi.